Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋ maaloo Musa Sedi. N konsinaa bii aramisoo wulaaroo la puru n niŋ baadiŋ Gambiyankoolu ye kacaa feŋ na miŋ ye a loŋ ko APRC Fabakary Tombong Jatta i la wuliyaa foo, aniŋ i taata ka i faŋolu forolondi. Joŋo si Ala tentu baake. Wo le ye a tinna hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye fisamanteyaa dii i la, i si Ala tentu baake. Hani moo lafita i nondi la, a te i nondi noo la. Woto n si Ami Bensouda, miŋ keta Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda baamaa ti, n si a tentu, ŋa a jayi. Musu keebaa kende, musu keebaa soobee, musilime musoo. Ŋa a je video fintita, Fabakary Tombong Jatta la APRC wulu kafoo. I ko i fintita, i ka Ami Bensouda le boloo seyi. Kaatu i ye i ɲaa biti baake, i niŋ i la wo kansuloo a boora boko baa kotondiŋo. I ye wuliyaa baa laawandi musu keebaa kaŋ, musu keebaa miŋ ye a loŋ ko a ye a siyo bee ke Gambiya ye dookuwo ti. Ɲiŋ moo fuuriŋolu, moolu minnu ye a loŋ ko feŋ te i sondomoo kono fo haasidiyaa, wolu le fintita i ko i be ɲiŋ musu keebaa nondi la faniyaa kaŋ. Because muŋ ne ye a tinna, a ye diŋ barakariŋolu soto, a diŋolu barakata, i ye kuu noo i faŋ ye, i ye wo haasidiyaa le soto. I ko i ka a nondi puru ka Talib Bensouda muniŋ wo fintoŋo la. Bari i maŋ a je Ala taata miŋ ke la. I loota duniyaa Rahmaanoo bee ɲaatiloo la ka a yitandi ko itelu mu wuloolu le ti, i ka kaŋo le laa moolu kaŋ. Moo jumaa le ɲanta laa la ɲiŋ kaŋ koteke i la duniyaa baluwo kono? Bari nte la diyaamoo bi taa karoo miŋ na, wo le mu n baamaa ti miŋ keta Ami Bensouda ti. Niŋ ɲiŋ la ɲiŋ kumoo ye i taa, i ko i be i samba la kiitiyo la, wo le ye i sila, wo le ye a tinna i fintita, i ko i naata ite apologize le. Bari wo boloo seeroo faŋo juubee baŋ, a bee niŋ kuluubaliyaa le mu, aniŋ fawaroo. A bee niŋ kuluubaliyaa aniŋ fawaroo. Moo wo moo bi jee, m maŋ moo tu kooma. Biriŋ Yankuba Koli loŋ baŋ, i be fannene kumoo miŋ fo kaŋ ko haa, ɲiŋ niŋ ite ye dookuwo ke la, ali ye ɲoo loŋ ne, muŋ ne ye a tinna a bi taa sii la a be faniyaa fo la i la kuwo to? I samba kiitii dulaa, kiitiyo ye i niŋ bondi ɲoo to. I si a je faniyaa ye a daa bondi Gambia la politikoo kono. Ŋa a fo le ko n ko, niŋ m be politikoo ke la, ali ŋa politikoo ke with issues. Ali ŋa politikoo ke niŋ politikoo siloo la, ŋa politikoo londi tooɲaa kaŋ. I dalita faniyaa le la. I maŋ a je ko i be faniyaa miŋ bee te la. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye a la alifaalu batu, a ye a la alifaalu topatoo, i te se wo nondi noo. Bari Ami Bensouda, n baamaa, a tuta ite le bulu saayiŋ. Niŋ i ye a tara ko i la ɲiŋ haasidiyaa press conference wo ye i taa, billaahi, i bi taa janfaa doo le siti la i kamma, niŋ i maŋ a siti ite kamma, i si a siti i koomoo kamma. I ɲanta loo la ɲiŋ kuwo noo kaŋ ne fo i ye a daŋo bondi kati. Because faniyaa ɲanta a daa bee bondi la n na politikoo kono le. I diŋo felente a be dookuu kendoo ke kaŋ KMC. Ɲiŋ haasidoolu be minindiŋ ɲoo le be faniyaa laa la a kaŋ. Niŋ i ye i diŋo tu ɲinnu bulu, i ko i la ɲiŋ ne ye i neenee, i ye a bula. I ye a loŋ ne ko biriŋ i ye Janneh komisonoo ke jaŋ, ɲiŋ ne moo kiliŋolu loota jee i ka i neŋ. Ɲiŋ moo kiliŋolu le loota jee i ka i neŋ, nendiri ti jee, ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta la APRC maŋ miŋ fo ite ma. Fabakary Tombong Jatta la APRC, nendiri ti jee maŋ miŋ fo i ma. Ala faŋo le ye i dundi i bulu bii. Bari niŋ i la ɲiŋ ye i neenee, i ko i ye ɲiŋ kuwo tu jee le, i la ɲiŋ press conference fuuriŋo. Wallaahi, billaahi, i be a nimisa la. I be a fo la i faŋ ye le ko, anduŋ moo doo nene ye ɲiŋ fo n ye le. N maŋ tara naafikiyaa la, n be sundiŋ ne. Bari n ɲanta tooɲaa le ke la n na politikoo kono, tooɲaa wo le ɲanta ka taama. I samba kiitiyo la, i ye miŋ laa i kaŋ, i lafita i diŋo le nondi la, i lafita ite nondi la, i lafita ali la kaabiiloo bee nondi la. I ye i la dookuwo bee ke Gambia ye sanji jelu, jelu, jelu. Moo nene mee niŋ tappaleyaa loŋ, moo nene mee niŋ kuruyaa loŋ, niŋ fo ɲiŋ moo fuuriŋolu, a maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ Adama Barrow politikoo. A maŋ ke feŋ kaŋ ti fo i la jiba kono, i ka miŋ dii i la i la jiboo kono. Niŋ i ye ɲinnu tu jee, billaahi, i be a fo la ko moo, fondinkee doo nene ye ɲiŋ fo n ye le, miŋ too mu Musa Sedi ti. Press conference o miŋ faŋo ye a ke, wo faŋo mu a faŋ suŋ evidence, nte maŋ ɲaŋ na wo fo la ite, ite mu lawyer le ti. I ye a loŋ ne i ɲanta ka miŋ ke. I samba, i ye i samba kiitiyo la, i ye faniyaa bondi n na politikoo kono. Niŋ i be politikoo ke la, i ɲanta politikoo ke la niŋ tooɲaa le. Politikoo faniyaa, wo ɲanta baŋ na bankoo kaŋ ne. Ɲiŋ mu example kende le ti. I si a je, a si ntelu bee karandi, moo wo moo ye a loŋ ko i ka i daa duŋ Gambia la kuwo to, m bee se loo tooɲaa kaŋ. N ka ɲiŋ ne fo ɲoo ye. Ali ŋa politikoo ke niŋ tooɲaa la. Ali ŋa politikoo ke niŋ tooɲaa la. N ko i ye le ko nendiri ti jee, ɲinnu maŋ miŋ fo i ma. Ka a fo ko saayiŋ i ye a ke le, a vidéo be m bulu, a fo n ko ite la kuwolu bula la de. I samba, i ye i samba kiitiyo la. Kiitiyo ye kuwo kuntu i niŋ i teema. I si a je kiitii dulaa si politicienolu yaamari. Ali politikoo ke niŋ tooɲaa la. Moo wo moo ye politikoo ke niŋ faniyaa la, niŋ i ye i samba naŋ jaŋ kiitiyo la, busoo le be laa la i kaŋ. Yoo, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, n lafita miŋ fo la i ye. Bari a tuta ite le bulu. Saayiŋ niŋ ite ye a feel ko ite lafita miŋ na, i ye wo ke le. Hani i ye i la ɲiŋ press conference o juubee, a bee niŋ haasidiyaa loŋ, moo wo moo naata, moo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ tiɲaari baa kataŋo ke a la. I lafita a la duniyaa baluwo bee tiɲaa la faniyaa kaŋ. I ka naa sii, moo wo moo 1 minute loŋ, 2 minute, i ko i ka wo le boloo seyi. I maŋ tara i boloo seyi kaŋ, a bee mu haasidiyaa niŋ faniyaa le ti. Ɲinnu ka taama niŋ faniyaa la, i ye a miira ko i be baluu la niŋ faniyaa la. Ɲiŋ moo kuntaŋolu be n na mansakundaa kono nuŋ, i ye mansakundaa bee tiɲaa, moo soobewo naata a be dookuwo la, i ko fo i ye wo fanaŋ haasidiyaa. Muŋ ne haasidiyaa mu ɲiŋ ti? I samba, i ye i samba kiitiyo la. Wo le be nte bulu, nte dammaa dammaa i be i samba la kiitiyo la le. Bari butuŋ ite le taa mu i la case ti, nte fanaŋ pour ka i sansaŋ nuŋ, baawo i la dookuu kendoo i ye miŋ ke bankoo ye, wo le ye a tinna ntelu be loo la i fee, i maŋ i faŋ samba jaŋ Janneh Commission. Kuma ti jee, kuma nooriŋ ti jee, ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ a la ɲiŋ APRC, i maŋ miŋ fo ite ma. Niŋ ɲiŋ be ke la boloo seeroo ti, fo a ɲanta fo la i la party leader kooma, Fabakary Tombong Jatta. N ko Ami Bensouda, i samba i ye i la case file o yele, a kuwo ye taa kiitiyo la. Haa. A samba, i ye i la case file o yele, a kuwo ye taa kiitiyo la. Niŋ kiitiyo ye miŋ kuntu i niŋ i teema, kiitiyo se wo kuntu. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Musa Sey.